Chini ha bubagrani achaima salno rwgwi. Kaham khe pori do, nokni teacher ni, nokni nini ma babuni kok khnai tongdi sob somoi. Joto da si tini somoni achaima sal. Ang sala rok si saida ma tebo sal achaima sal. Ha bubagrani achaima sal. Bubagra, bubagra no sini. Chini ha bubagrani achaima sal. O achaima salno rwgwi chwng chini area o, chini Bujongnagar, Wakhinagar je area, joto area ni je koyekta school, selective school o thangwi joto class ni je students swrwngnai rokno chwng thangwi khata kolom ba sweets rok bagwi tongo. Tei phungo bo bibhinno jaga program khaijakha. Joto area o no chwng khai tongo chini area ni je khopjaknai ni bisingo. Tei tini ni o salno, achaima salno thansa ni sal hinwi bo palijak tongo. Tei bobishoto pali thangnai, karon khe chwng sio joto chini ha bubagra, chini Tiprasa dophani bagwi bwswk hao nokhorwi samung khai tong, chini bagwi compromise khaiwi je bo aswk samung kaham khai tongmani, o samung kahamni bagwino chwng o salno thansa sal hwnwi jaga jaga chwng joto jaga program khe bini achaima salno rwgwi bibhinno kaham kaham program khai tongo. Ebong bobishoto bo chwng o thansani salno eba bubagrani achaima salno teibo kotor khe khainai hwnwi ang tei joto lukurokno bo koinai norok suridi bubagrani bagwi bini sak kaham wng tongthung tei bo haikheno ayuk kolok manwi tongthung. Hambai.